biso. Sasa Mungu akubariki mahali unatufuata. Bolingo na Nzambe ezala likolo na yo. Na wema wake Mungu yo juu yako. Na en direct alelo tika lola esalela yo bolamu. Wakati unatufuata wacha Mungu mbingu ikutendee mema. Lelo tobandi programme ya sika. Leo tumeanza mpango mpya. Et j'ai la foi que na imani ya kuwa na ba prière intense oyo tobandi katika maombi mazito ambayo tumeanza, famille ya mtu moko Nzambe yake kosalela bolamu. Mungu anaenda tendea jamaa mtu mmoja wema. Tobandi enseignement eza ya délivrance. Tumeanza mafundisho ya ufungulivu. Et na kati tokoza na ba séance ya ba prière ya komba makasi. Na katika mafundisho yetu tutakuwa na vipindi vya maombi ya vita kali. Pour que ememangana yo na victoire. Kusudi tubebe katika ushindi. To expérimenter le Dieu de la victoire. Pate kumuishi Mungu wa ushindi. Parce que yo oza vainqueur. Maana wewe ni mshindi. Oza destiné ko rapporter victoire na ba combat na yo nyonso. Umeitwa kupata ushindi katika vita yako yote. Parce que Jésus-Christ, maana Yesu Kristo, il est plus qu'un vainqueur. Yeye ni zaidi ya mshindi. Ndenge oza na Yesu. Yesu uko na Yesu. Elingi koloba te makambo kokomelaka yo te. Haimaanishe shida zitakufikia. Bitumbe kokoma. Vita itafika. Mais victoire eza garantie. Lakini ushindi iko kabisa. Yango Bible zolobake. Ndio maana Biblia inasema bakokwea na gauche, wataanguka kushoto, bakokwea na droite, wataanguka kuume. Mebo baza na Nzambe bakotelema ngwi. Lakini wali wa Mungu watasimama imara. Et bien aimé dans le Seigneur, pendo katika Bwana, yende asa consommateur ya kondima na biso. Yende anayetumia imani yetu. Et na pokwa lelo, jioni ya leo, tozobanda musala oizoloba la délivrance. Tumeanza kazi na usemo ufungulivu ya puissance ya mulili kutoka nguvu za giza oyo ba utilizaka na bandoki pona koverwe gloire ya famille ambao wachawi walitumia ili wafunge utukufu ya jamaa. Et lelo même puissance ba bandi ko utiliser pona koverwe gloire ya vie na yo. Na leo hiyo uwezo wanaanza kutumia ili wafunge utukufu wa maisha yako. Na zongele lisusu. Merudilia tena. Eza la délivrance ni ufungulivu ya puissance satanique ou bien diabolique kutoka uwezo wa mashetani ya nguya ya mulili ya nguvu za giza oyo mulili etiliza ambao ulimwengu wa giza imewahi tumia pona koverwe ili ipate kufunga gloire ya famille utukufu ya jamaa. Et lelo na leo ba utiliser les mêmes puissances wametumia hiyo uwezo moja pona koessayer koverwe gloire ya vie na yo ili wajaribu kufunga utukufu wa maisha yako. Yango prière oyo eza individuel eza pe prière ya famille. Ndio maana maombi inahusu mtu binafsi pia jamaa mzima. Parce que zomona na mukili na mulili babongisa baverua gloire ya famille na bino. Maana imeonekana ulimwengu wa giza imewahi funga utukufu ya jamaa yenu. Et le même puissance lelo na hiyo uwezo leo bakomi ko utiliser pona ko verrouer gloire ya vie na yo. Wanaanza kuitumia ili wafunge utukufu wa maisha yao. Et bien aimé dans le Seigneur, pendo katika Bwana, eza enseignement moko riche en révélation. Ni mafundisho ambayo yamejaa ufunuo tele. Et keko fongola bana batu na inaenda fungua walio wengi. Et keko sunga batu ebele pia itasaidia watu wengi na 4 coins nyonso ya planète Terre, katika kona ile yote ya ulimwengu mzima, na puissance nyonso toka uwezo wote ya mulili ya giza oyo bandoki les occultistes ba utiliza ambao wachawi walitumia baini ya famille na bino, maadui wa jamaa yenu, baini ya tata na bino, maadui wa baba yenu, baini ya bo mama, maadui wa kwa mama, ekoza la mbanda ya mama na bino, inaweza kuwa ni mbanda ya mama yenu, ekoza la mtu aza kobundisa tata na bino na village, ni mtu ambaye alikuwa anapiganisha baba yenu akota na makambo mulili, akaingia katika mambo ya giza. Eza na puissance moko akendaka kozua, na kuna uwezo fulani ambao alienda chukua, nguya moko azua, kuna nguvu fulani parce que soit bozako wela bilanga, inawezekana alikuwa kifia shamba, koko na bino azako wela bilanga na ye tena alikuwa kifia naye shamba, babunda na nzoto bakoka ibino te wakawashinda. Maintenant baluka ndenge nini bakokwesa bino spirituellement. Sasa wakatafuta namna gani wanaweza waangusha katika roho. Maintenant batoyo sasa hao watu bakota na ndako mulili, wameingia katika nyumba ya giza, baluka nguya ya mulili, wakatafuta nguvu za giza, ile meme nguya wana na hiyo uwezo tiliza yango pona ko verrouer, wakaitumia ili wafunge puissance pona ko verrouer, ili
wafunge gloire utukufu ya libota ya jamaa. ekosala bareusira Yawezekana wamewahi faulu baverua gloire ya famille na wakafunga utukufu ya jamaa. bobotama na baetoile ya makasi Mlizaliwa na nyota kubwa kubwa sana ebozalaka destine ya kosala makambo minene sana na mokili mliitwa kufanya mambo makubwa duniani. mais bo réaliser même pas 40% à 50% ya oyo ekomama na destin na bino Lakini hamjafikia hata katikati ya yale iliyoandikiwa maishani mwenu. na kati na bino bozomi sentir koza grandeur Katika ndani mwenu mnajisikia kuna ukubwa fulani. koza makambo nzambe atia na kati na Kuna bino vitu Mungu ameweka ndani mais mwenu. bozo comprendre te jusqu'aujourd'hui Ila paka sasa muelewe nini ezokanga nini ekanga gloire ya famille kitu gani ilifunga utukufu ya jamaa. famille oyo ekenda sango Jamaa ambayo ilikuwa imeacha habari sana. famille oyo ezalaka predestiné kosala makambo minene Jamaa iliyoandaliwa kufanya mambo makubwa. mais mulili Hilo limwengu wa giza eferua gloire ya famille imefunga utukufu ya jamaa. ebaresira Na wamefikia kofere échouer famille mobile kuangusha jamaa mzima. maintenant lelo Sasa leo bazongeli bino bana wanawarudilia nyinyi le watu. même nguya Hiyo uweza oyo eferua gloire ya famille iliyofunga utukufu ya jamaa. lelo ebandi kobudisa destin na yo Leo inaweza piganisha lelo mwelekeo. everue aussi gloire ya destin na yo Imefunga pia utukufu wa mwelekeo. bien aimé dans le Seigneur Pendwa katika Bwana. tala mateya oyo eke kokangola vi na yo Tazama mafundisho ambayo yanaenda fungua maisha eke yako. kopesa yo bareponse Inaenda kupa majibu. na zaidi. mituna ebele omituna na vi ozanga reponse Juu ya maswali mengi umejiuliza umekosa jibu. eke kopesa yo solution Nayo inaenda kupatia jibu. na oyo makanisi na yo mayele na yo eluka ezwa yango Kwa te yale ambayo akili na nguvu zako litafuta. nazosenga no na mikolo oyo Kwa hiyo nakuomba siku hizi. ozolandanga en famille Unanifuata ukiwa ndani ya familia. parce que eza mosala moko komema biso na bapriere tense Maana ni mafundisho ambayo itatubeba katika maombi. après bapriere Kisha maombi tokopase moment ya bien na présence ya nzambe tutapitia wakati mzuri katika naza kosambela Kwa hiyo niko naomba yo mutu nyonso ozolanda ngai yote anayenifuata ke lola ya kuwa mbingu bonzambe umungu ekokita na ndako na yo itashuka nyumbani. kaka yesu yo ondimela Yesu uliyemwamini huyu kaka nzambe akela likolo mpe na se Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nazoteya dunia. yo nzambe mosusu te Kuhubiri Mungu nzambe oyo mwingine. asalela bato mosusu bolamu Mungu aliyetendea wengine wema ake kosalela yo mpe na ta oyo anaenda kutendea pia na wewe wakati huu. soki nazalaka yo mbele na ndimi amen Nafasi yako ningisema amina. bien aimé dans le Seigneur Pendwa katika Bwana. okoloba Unaweza sema gloire eza nini utukufu ni nini? oyo bandoki baverua na famille Ambao wachawi wamefunga maisha ya jamaa. nakoloba Naweza sema c'est l'abondance ni utele, c'est la richesse ni utajiri, eza trésor ni hazina, honneur heshima, honneur ya famille heshima ya jamaa, honneur ya libota heshima ya jamaa. ekozala la dignité Inaweza kuwa ni heshima yenu, la splendeur kupendeza e nyonso oyo ekoki koconcerne vie na bino na kila kitu ambayo inaweza husu maisha yenu. et bien aimé dans le Seigneur Pendwa katika soki Bwana. biloko oyo baverue yango Ingawa vitu hivi wanafikia dans kuvifunga le monde spirituel katika ulimwengu wa roho, dans le monde katika invisible ulimwengu papa yasiyoonekana. mama Baba mama, okozala na nyonso unaweza kuwa una kila kitu oyo bamosusu bazalaka na yango mpe babongi na yango ambao wengine wanayo pia wanafanyikiwa mais nayo. yo ekoservire yo en rien Lakini wewe haitakusaidia. okobala ata kobala Unaweza fikia hata umeoa, mais soki ila kama gloire ya vie na yo eza verue utukufu ya maisha yako imefungiwa, bandeko na ngai ndugu zangu, libala ekoproduire oka baresultat contraire ndoa itakuzalia matunda ambayo hukutarajia. okozala kitoko Unaweza kuwa ni mrembo, okozala na classe unaweza kuwa umesoma, okozala bacapacité unaweza kuwa na uwezo na mbalimbali, bapotentialité una uwezo c'est mbalimbali, la gloire de ta vie ila kama utukufu wa eza maisha yako verue imefungiwa, ekangami na mokili na molili imefungiwa katika yaya ulimwengu. eza makasi Elewa ni nguvu ovivre épanouissement ufanyikiwe, ovivre épanouissement na se na mokili ufanyikiwe duniani. eza makasi bien aimé dans le Ni Seigneur vigumu sana mpendwa, ovivre l'abondance uishi utele, eza ni makasi vigumu kabisa. ozala béni selon Dieu Ubarikiwe jinsi Mungu richesse selon Dieu alivyo. Utajiri sawa parce que sawa na Mungu. okozala na mbongo Maana unaweza kuwa na mais pesa oza riche te lakini hauko tajiri, oza pauvre et malheureux uko maskini tena. mais pourquoi Kwa nini? parce que la gloire Maana utukufu ezalaki verroué ilikuwa imefungwa. mateyo na bandi lelo Mahubiri nimeanza c'est leo pour déverrouer ni ili kufungua gloire nyonso baverrouwa na vi na yo utukufu yote iliyofungiwa oyo maishani mwako, baverrouwa na libota na yo iliyofungiwa ndani ya jamaa yako, ekozala déverroué au nom de Jésus itafunguka kwa jina la Yesu. etango ekozala Na déverroué wakati itafunguliwa, eloko bakangaka kitu ambayo alifungaka, eloko bazose kokanga na vi na kitu yo ambayo anajaribu kufunga maisha yako, nzambe na lola ake kodeverroué yango Mungu wa mbingu anaenda e ifungua. nazosambela na mikolo zola na Kwa ngai hiyo niko naomba kwa siku nyonso unazosikiliza, bandoki baverrouwa chochote ambao wachawi walifunga na carrière katika kazi, na vi na bino katika
maisha na yetu, musala na yo katika kazi na yako, libota na yo ndani ya jamaa papa tozoke na kodeviro yango tunaifungua yote oyo bakanga ya bana basi yale ambayo imefungiwa kwa watoto oyo bakanga ya bana mibali iliyofungiwa kwa watoto oyo bakanga ya bilenge iliyofungiwa kwa vijana ekozala deveriwe au nom de Jésus yote yatafunguka kwa jina soki nazoloba deveriwe nikisema kufunguka soki bakanga ngo na nzungu kama walifungia ndani ya chungu soki bakanga ngo na kama liseke walifungia ndani ya pembe bakunda ngo na zamba walizika porini bakunda ngo na village walizika la vijijini distance n'est pas une barrière mbali sio kizuizi tokopelisa moto place ozolanda ngai tawasha moto popote eloko neke kokangwama na kombo na Yesu Kristo inafunguka kwa nayebi te bakanga ngo place nini sijue sehemu gani nayebi te na loge nini sijue katika nyumba gani nayebi te na ndako ya nganga nini sijue katika nyumba me naza na bonne nouvelle mpo na ila yo kwako ni habari gloire veriwe utukufu ya ekozala deveriwe au nom de Jésus yatafunguka kwa quelle jina que la Yesu. soit la sorcellerie Haijalishi quelle uchawi, que soit la sorcellerie haijalishi quelle que soit puissance occulte haijalishi uwezo wa oyo giza bakanga ambao walifunga gloire oyo ezalaki censé utukufu ambao ulikuwa bana basi watoto wa watu basouleve dans la vie wainue ndani ya maisha bana mibali Watoto wa basouleve dans la vie wainue maisha batambola na dignité watembee kwa heshima batambola na honneur watembee kwa heshima batambola na kati ya gloire watembee mais lelo ekomi contraire leo imekuwa kinyume famille eza frappé jamaa imepigwa na humiliation Na madharau. famille eza frappé jamaa imepigwa na bafléau na pigo famille eza jamaa frappé imepigwa na manque épanouissement Nakosa na fanikiwa. déshonneur Nakosa me ndenge nazoteya yo Jinsi niko dimela ngai yaya Sadikia banzambe mpendo. bazalaka mibale te Watu wa Mungu wa il y a qu'un seul Dieu Mungu et mmoja soki pekee. molili ezali Na kama yeba ulimwengu aussi giza iko, pole ezali elewa nuru et pia bible iko. ezoloba Biblia le inasema, ténèbre giza ekoki korenye mikolo nyonso te haiwezi dumu milele. chaque chose Kila kitu. ezalaka na temps Kila nango wakati eza na ntango okomarche dans kuna l'humiliation wakati mnaweza eza ntango kudharauliwa. okomarche dans Kuna l'oppression wakati mnaweza ekozala temps Kuna wakati bokomarche na servitude ambao mnaweza tembea eza chini ya mpe na utumwa. temps Pia kuna nzambe wakati. akanisaka bana et j'ai la foi Ninayo imani. ntango nazoteya Wakati niko nzambe na akanisi yo Mungu amekumbuka. nzambe akanisi libota na bino Mungu amekumbuka nzambe jamaa yetu. akanisi botata Mungu amekumbuka akanisi kwa baba. bomama na bino Amekumbuka akanisi kwa mama. fami na bino Anakumbuka esoki jamaa yetu. nzambe akanisi Na mutu Mungu akimkumbuka eza mtu. mpo asalela ye bolamu Ni mon ili dieu mon amtendee roi mema. soki Haleluya. nzambe akanisi mutu Mungu akimkumbuka eza mtu. mpo adelivre ye Ili amfungue. soki nzambe akanisi mutu Mungu akimkumbuka eza mpo mtu. apimisa na kati ya Ili servitude amtoe soki katika nzambe utumwa. akanisi mutu Mungu akimkumbuka eza pour que mtu. akata balie nyonso ekangaki ye Ili akate et kambe je na prophétise mfungo. Kwa hiyo nataka- que le Dieu de la Bible Mungu a amebeba. utilisé yo place ozali Akutumie pour wale la wale. délivrance ya famille na yo Ili ufunguliwe bien jamaa aimé yetu. dans le Seigneur Pendwa katika ekoza la gloire ya famille Inawezekana donc tukufu- oyo aferwa yango Chawi ameifunga. oyo akangakanga yango Alifunga funga. lelo abandi okanga mpe ya yo Anaanza kufuata na wewe akufunga. ndenge oza komata Jinsi ulikuwa ukipanda. ndenge ozala kokanisa Jinsi ulikuwa unafikiria. eza mpongo te ozovivre Haiko hivyo umeishi. okotunanga l'homme de Dieu nasala nini Utaniuliza mtu wa Mungu. naza na réponse kaka moko Ina jibu moja. réponse Jibu délivrance ufunguliwe. eza epa nzambe Ni kwa Mungu. kaka pekee. nzambe nazoteya yo Mungu ninayekuhubiri. ake kochange ton histoire Anaenda badilisha ake historia yako. kochange vie na yo Anaenda et badilisha si maisha tu yako. crois Na kama utaamini yo wewe, nzambe na nga akoleka na nzela na yo Mungu wangu atakupitia pour wewe délivrer ta ili famille afungue jamaa. bien aimé dans le Seigneur Pendwa katika Bwana. la gloire Utukufu ekoki kozala veriwe inaweza fungiwa na nzela ya manipulation kupitia satanique njia ya ujanja ya kimashetani. na nzela ya manipulation satanique Kupitia ujanja wa kimashetani. na nzela ya manipulation satanique Kwa njia hii epele Wengi. parise kwa ujanja, bamosusu na nkombo ya coutume wengine kwa jina asili, bamosusu parise wengine kwa na ujanja nkombo ya protection kwa jina ya ya barite maléfique ya mambo ya asili. bakoki ya giza. kobloke gloire ya mutu to ya famille Wanaweza funga tukufu ya mtu ama ya jamaa. nakopesa yo quelques exemples Takupatia mfano. eza na bakutime mosusu Kuna asili fulani. soki mwana abotami Mtoto akizaliwa soki ntango bazokata suki ya liboso anaponyolewa nywele ya kwanza, bazoboma soso wanachinja kuku, bazosala ceremonie wanafanya sherehe. me zongisa mayele nsima Rudisha kwanza kile nyuma. suki oyo bakataka wana Nywele ambayo wananyoa ya mwana ya liboso ya mtoto wa kwanza. bamemaka yango wapi Wapi wanaibeba? nani azwaka suki wana Nani anaweka? eza na bakutime mosusu Kuna asili zingine. mwana abotami Mtoto akizaliwa suki ya liboso nywele ya kwanza ntango bazokata ye wakati ananyolewa. bazosala baceremonie Kuna sherehe et wanafanya. plupart ya bato bazwaka suki wana Baadhi ya wale ambao wanaweka ce sont des grands ni sorciers wachawi wakubwa. soki basi badevine Kama wametambua mwana oyo aza huyu prédestiné mtoto ameitwa ya komema kuleta ou bien ya
soulever gloire ya makasi. ama kunyanyua utukufu. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendo katika Soki Bwana. bamoni étoile na ye. Wakiona Ba nyota, devine étoile na ye. wametambua Okomona nyota. bandoki. Utaona wachawi Bakozwa suki wana. wanaweza chukua nywele hii, Bakeko teka ngo. wanaenda iuzisha. Bakozwa suki wana. Wanaweza chukua hii nywele, Bakeko sala na ngo musala ya mulili. wanaenda fanya nao kazi. Bakotekela de grands magiciens. Wanauzishia wachawi wa Bakotekela de grands marabouts. wanaipatia wafungu De grands occultistes. watu wa Pour que usuku, ba utiliser yango na monde du ili ténèbres. waitumie katika ulimwengu wa Mais giza. tangu Lakini bazui yango wanapochukua hii, mwana azokola mtoto anaenda koma, ayebi na eloko te. hana habari. Mais tangu azokola Ila atakapokomaa, mwana azokola tonovini mtoto anakomaa kichwa wazi. bayibi ye gloire Ameibiwa utukufu, bayibi eloko engaki osunde na vie ameibiwa kitu et ngimsaidia mwana maisha. ya komene vie Na huyu mtoto ataenda ishi ya maisha, contradiction maisha ya upinzani, eloko azoboya yango nde azovive. vitu ambavyo atakuwa nakataa. mibali ye alingaka eza bango te nde balandaka ye. Wanaume anawapenda sio wale ambao oyo azoboya wale ambao nde wamekataa, bazopropose babala ya ata na zero ndio oyo. wanataka muoe hata usiku. alobi soko olingi ata lelo nazodo te. Anasema hata ukitaka leo me utafanya soko mali. otali ye boyi Ile ukimchunguza ozolinga ye te me ye alingi yo. Lakini me yeye- oyo olingi wale unataka bango bazokima yo. Wanakukimbia. quelle vie ya ili contradiction maisha ya umbalimbali. ekozala resultat Inawezekana ni ya matokeo gloire oyo eyibami ya utukufu ambao umeibiwa, ya gloire oyo baveriwe ya utukufu ambao umefungwa, ya gloire oyo bakangi matokeo ya utukufu ambao yaya umefungwa. mutu akovivre vie ya contradiction. Mtu anaweza anza ishi maisha ya umbalimbali. mutu moko azomituna Mtu anakuwa anajiuliza, naza nanu ndenge nini. niko kwanza namna gani? pourkui biloko nga nazolinga Kwa nini vitu eza navyotaka yango te ezoyela sio ngai hii me imenifikia, o nazoboya ila yale nimekataa. odire nde yango ezolinga Na kama ngai ni hiyo ndio imenitaka mimi. mobali oyo ozolinga te Mume ambaye hamtaki, ye nde aza na yo yeye ndio iko na wewe, azomonisa bolingo nyonso anakuonesha aina yote ya mapenzi. azopesa yo nyonso Anakupa kila alobi kitu. soko unataka. ntimi ata lelo Anaambia ukitaka hata leo nazosombela yo laka na kuzia bahari me mzima, na kati ozolinga ye te lakini ndani me mwako oyo olingi ye lakini yule ambaye unapenda nde azosala yo makambo oyo mutu na mokili akosalela ndio yo te. unafanyia vitu ambavyo wanadamu hawezi vie ya kufanya. contradiction Maisha ya upinzani. okomona mutu aza na nyonso Utaona mtu ana kila kitu, asilisi classe amemaliza e na masomo classe azalaki parmi betidio bazalaki makasi na shuleni alikuwa miongoni mwa wanafunzi wasomi wa me ajabu, après classe ila kisha yaya mpendwa, kaka licence oza nango lisansi yenye uko eza na nayo. bato baza baministre na licence Kuna oyo wengine wako mawaziri leo na hiyo cheti unayo. kaka licence oza nango Lisansi yenye eza na uko bato baza badepute Kuna wengine ni wanabunge. kaka master oza nango Master yenye uko nayo dayere ya yo kwanza ya ezalaki na masio excellent ilikuwa imeandikiwa umefaulu me vizuri eza sana. na bato baza na pourcentage na yo te Ila kuna watu ambao hawana hata alama ya me ila baza ba PDG ni wa PDG, baza ba ADG ni wa ADG. me yo oza na meme eloko Ila wewe una hiyo cheti me ezosunga na eloko te lakini cheti yakusaidie wewe. grade oza nango Una eza na bato baexersa fonction wana cheo kubwa kwa yaya wengine bamata wakitia bakenda likolo wakainuliwa na me yo oza wakaendelea. na meme fonction Ila wewe una hiyo kazi, me resultat nango matokeo yake ekomi sasa lokola ni malédiction inakuwa kama laana. ozomituna Unajiuliza mosala oyo kazi hii eza libabe ni balaa to eza lipamboli ama ni baraka, ulia memela yo esengo kuliko ikuletee furaha, ulia memela yo mapamboli kuliko ikuletee mosala ndo baraka. ezalinga oboma yo Kazi nataka ikuue, parceke baprobleme oza nango wana shida ambazo oyo mosala ezomemela yo ambao kazi inakuletea. ozomituna Unajiuliza avant ntango nazalaka mwanzoni wa kazi nazalaki na makambo oyo te sikuwa kwa hiyo avantage faida bonheur Heri. eza ya moke par rapport ya ni baprobleme ya kidogo mbele ya c'est shida. ça kuna. l'image ya vie ya Hii contradiction ndio aina ya maisha ya upinzani. oza na eloko ekosunga yo Kuna kitu ambacho mais en réalité ezosunga yo te lakini kwa kweli haikusaidii. ou bien c'est la source ya revenu kuliko ikuwe chanzo ya faida ekomi source ya baproblème inakuwa chanzo ya shida, ekomi source ya badégâts inakuwa chanzo ya ekomi uharibifu. source ya bahumiliation Inakuwa mwanzo wa ekomi kuharibu. source ya bainsomnie Inakuwa mwanzo wa ekomi kukosa source usingizi. ya kolokama Inakuwa mwanzo wa kulogea. soki ozoloba Na mwisho eske nasema, nasala mabe kobala na je, nilifanya makosa kuolewa ou bien nasala choix ya bien ama nichagua? bien aimé ekozala choix ya malamu Inaweza kuwa ni chaguo nzuri, mais la gloire de ta famille ila utukufu wa jamaa ezalaki verroué ilikuwa imefungiwa eloko everua gloire ya famille na kitu iliyofungwa. tala utukufu wa ndenge jamaa. tata na bino anyokwama Ona jinsi wawenu waliteseka, tala ndenge mama na bino ona anyokwama jinsi mama yenu le waliteseka. meme kindoki Hiyo hiyo uchawi oyo everua yango iliyofungwa yango ebandi kolandana na yo ndio inaanza fatana. a gloire au Seigneur Sifa kwa dès Bwana. kozolanda ngai Yesu kwa nifanya. ekozala deverroué au nom de Inaanza Jésus funguka kwa jina la quelle que Yesu. soit la sorcellerie Haijalishi uchawi,
quel que soit l'occultisme, haijalishi usura, quel que soit degré haijalishi ya nganga wana na kibonganga, ya hiyo mfumo katika ekoza la force contre force, itakuwa nguvu puissance contre puissance, l'hôtel contre hôtel, et na keko déclaré nyonso everua, kila kitu iliyo succès, percée, stabilité, longue vie, ekoza la déverrouée au nom de Jésus. Na yebite bakangela wapi, mais na ye ko annoncer yo une bonne nouvelle, que tangu nazotea les dieux de la Bible akeko longola yo na kati ya prison wana, pe akeko mema yo na liye ya destination na yo, soki nazalaka yo place ozola na ngai, pe nalobi amen ya kondima ke oyo nzambe azoloba yango ekozala vi na ngai, nakosukela lokola bandeko na nga te, nakokontinue épisode ya pasi te ya famille, série ya malheur, série ya humiliation, nakokontinue ba épisode na yango te. Yo na présence non na planète terre yo ke kotika trace, et je prophétise que yo oza Abraham ya bana na yo. Mon Dieu mon roi, est-ce que mutu moko alandi ngai nalobi yo oza Abraham, et nazolinga masolo ya vie na yo epanda na yo ya tata ya Abrahamu watanga makate na Bible, mama ya Abrahamu batanga kayete, Zambi abimela Abrahamu, aloba Abrahamu kite et yo na ye kote ya yo oko kite spirituellement na balia ya famille na bino, na malédiction ya famille na bino, na ba prison ya famille yo oko kite. Ozo kite pourquoi? Opanda histoire ya sika na Zambi oko fandisa bana na yo, ulobi bana na ngai kaya Abrahamu na bino bande ko na yebisaka bana na ngai ezala ya mulimo, ezala ya nzoto, nalobi nga Abrahamu na bino zambo na kutana na ye, zambo ya solola na ngai, zambo na tambola kana ye nzambe na kotika la bino, makambo ya sala na ngai ako continue ko sala na bino. Histoire ya bana ya Israel ebanda na papa ya Abrahamu te, ebanda na Abrahamu yope. L'histoire de ta famille ekobanda na yo, soki ba verua gloire ya bakoko na yo ya yo bakoko katena kombo na yo, nazomona grandeur, nazomona honneur, mukolo yo zo suki sa vie, batu bakotala yo balobi wow, tala exemple ya vie oyo resira na sena mokili, oko impacte ta génération, oko influencer génération oyo, oko tika témoignage na famille na yo, batu nyonso bakozala imposé basalela nzambe yo ntimela, parce que témoignage na yo ekoya kokangisa batu nyonso munoko, okoyebisa bango tala bisika na uti, libota ya bandoki, libota ya baprisonnier, ya bakondamné, mais tangu nakutana na Yesu, n'est-ce pas qu'il est écrit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. La délivrance tout d'abord c'est la révélation, et nazo sambela mikolo quel est Dieu de la Bible apesa yo révélation ya ko quitter ta famille spirituellement, ya ko quitter spirituellement na kitoki ya famille bilembo ne komona na kati na hote, bilembo ya pasi ya humiliation ya sorcellerie et komona na te, soki basalela bikeko yo salela nzambe bango bapesa bambongo, bapesa basoso, bapesa bantaba epa banganga, mais yo ton offrande osombe mango epanza, il faut différence monana loba papa différence, il faut na mona différence ya nzambe na yo famille na ngai na teya bango na influence, na teya bango na ba témoignage, na teya bango na ba signe na kompo na Yesu Kristo, soki gloire
ya famille ya jamaa ezalaki verroué ilikuwa imefungwa naza kuasire yo na kuhakikishia na musalo na bandi kupitia mafundisho ekozala deverroué inaenda funguka yaya tokobuka ngo tutaivunja mpaka tokobuka ngo tokodeverroué soki bakanga yango na liseke koyamba faya ezwi tokosala bapriere ya kanda tokotindika bafaya la distance n'est pas une barrière soki bakangela bino na kikwiti soki bakangela bino na babwaka longi soki bakangela bino na kindu soki bakangela bino na chopo moto ekolanda enyonso oyo bakanga ekozala deverroué au nom de Jésus ekozala deverroué au nom de Jésus evi na yo ekozwa envol enazolinga na famille na yo ozala signe palpable bilembo ya bolingo na nzambe yebisa libota na ngai toumelaka te biso tokufaka na 60 me ntango nakutana na yesu lelo nakobobeta ba 80 malade eza te ata batake maladi ezali nzambe azobikisa ngai naza survivant ya baevenema na bakomba atika nzambonga nazosambela asungo na musala tobandi j'ai la foi que yo avant dimanche oke kotémoigner dans 48 heures ya koyoka ngai vie na yo ke kochange dans 48 heures sokolandinga na bokebi nyonso ta destinée eke kozonga na nzela oyo babimisa mon Dieu mon roi Job azoloba badepouye nga na gloire tanga na Job 19 19:9 Job alobi nini bien aimé dans le Seigneur puissant Seigneur so everywhere gloire ya famille oyo bandi kolanda yo lelo pour que everywhere ta gloire yaya ekozala deverroué mon Dieu mon roi Job alobi nini Job continue lobby Job alobi nini la Bible nasema hivi il m'a ravi ma dignité. Il m'a ravi ma dignité. Alors, babotolinga dignité nanga. Et la couronne de ma tête, il l'a ôté. Balobi, couronne ya mutu nanga. Balongoli yango. Ya kichwango meyondo. Balobi, il m'a ravi. Anasema amenyanganya. Babotolinga na makasi. Eza na mutu mako azola nanga. Babotoli honneur. Wamekunyanganya heshima. C'est comme si babotoli vina yo. Ni kama wamekunyanganya. Job amitali. Ayubu anachanganya. Akomi sans effet. Anakuwa mtu bila maana. Mutu azalaka na ba effet na ye. Mwenye alikuwa na vitu vyake. Job Ayubu honorable. Mheshimiwa. Job Ayubu monjui. Mtajiri. Job Ayubu azakofanda na abondance. Alikuwa kiishi katika. Yezana batu bakoma ba historien. Kuna watu wamebakia watu wa mahadisi. Bakoma batu kobeta masolo. Wanakia watu wa kueleza. Oyebi ngai. Unajua mimi. Tangu tozalaka. Wakati ulikuwa. Na nona kelke. Ya nzambe azalaka nzambe ya present. Mungu ni Mungu wa mambo ya sasa. Mungu ni wa sasa. Wa leo. Wa leo. Ya lelo. Habadiliki. Abongwa na Bible zoloba. Il est le même. Yule. Hier. Jana. Aujourd'hui. Leo. Et avec lui. Na pamoja na. Futur. Mambo ya kesho. Et c'est exploit. Ni maajabu sana. Kotika na historia tena nzambe. Usibakie mtu wa mahadisi. Mefina yo ezala ya témoignage. Maisha yako kwa ya ushuhuda. Kena zala kana bakomba. Nilikuwa Tala ndenge nzambe abundela ngai. Mechope lobi. Ayubu anasema. Baravir ngai. Wameninyang'anya. Bandoki. Wachawi. Satana. Shetani. Aravir ngai. Ameninyang'anya. Alibomona ngapo yete. Usinione hivi. Zote koma mabe. Mwili umechafuka. Yako kondo. Maladi lelo maladi lo. Bana basili. Musale baby. Eloko ezo simba te. Nakome eloko pamba. Batu bakomoseka ngai. Job agangi. Alobi bandeko. Babotoli ngai. Dignité na ngai. Babotoli nga gloire. Babotoli ngai. Nazalaka po yete. Oyo nyonso. Kindoke botola ye eloko. Lelo nzambe na lola ke kozongisa. Leo Mungu wa mbingu anaenda arudisha. Mon Dieu mon roi. Oyo nyonso. Babotola ye santé. Babotola ye santé. Babotola libota na yo longue vie. Zampe na lola ke kozongisa la Bible. Alobi balongo lingai. Anasema amenivua. Couronne ezalaki na mutuni ya ngai. Taji ilikuwa juu ya kichwa changu.
balongoli ngai wamenivua. or que Job Japo Ayubu azalaki korenye elongo moko na Nzambe alikuwa kitawala pamoja na me Mungu. balobi balongoli ye Lakini anasema eloko nyonso baraviri yo kila kitu ambayo umenyang'anyia, eloko nyonso balongoli yo kila kitu ambayo na amekufua mosala oto bandi katika kazi tumeanza, Nzambe nalolaki kozongisela yo. Mungu wa mbingu anaenda Hosea alobi nini? Hosea anasema, Hosea alobi gloire ya Efraimu Hosea anasema utukufu wa Efraimu epumbwe. imeruka. Hosea 9:11 Hosea alobi gloire 11 et envolé anasema utukufu imeruka. yaya Pendwa, eza na bafamille kuna majamaa oyo ezalaki destiné ambao ilikuwa ya imeitwa koimpacte kutingiza na kabisa sena mokili oyo duniani humu, mais la sorcellerie lakini uchawi yaya Pendwa, epumbwisa gloire. imerusha utukufu. Bible ezoloba nini plasolo? Osée chapitre 9, le 11e verset, la Bible dit la gloire d'Ephraïm fuira à tire d'elle. La gloire d'Ephraim okosala nini? Fuira à tire d'elle. Ami ekokima ya kopumbwa Itakimbia yaya kuruka. gloire eza sanse mutu atambola na gloire, Utukufu inaomba mtu atembee na atambola na nkembo. atembee na utukufu. Okomi boy mupali akomi, okomi boy mwasi akomi, mwana nzambe akomi. Me Bible ezoloba ekokima ye, Biblia inasema ekokima ye, ekopumbwa, ekozwa mapapu itachukua mapapu. yango nazo Kwa deklare hiyo niko natangaza eloko nyonso ekima libota na bino kitu iliyokimbia nazo zamani, commande dans le monde des na esprits yagiza katika ndenge ulimwengu evola jinsi ilivyoisha. ezongela yo na kombo na Yesu Rudi Kristo tena kwa jina la dans Yesu. 48 heures Kama saa nyonso evola kila kitu kindoki epumbwisa chawi kaikimbia. etika libota etika vi na yo Ikaacha jamaa lelo kubwa. ndenge esalaki décollage Leo jinsi nazo commande yango dans le monde Na des esprits yagiza katika ulimwengu. etourne place ekendaki Izunguke mahali ezonge ya kuaterire na vi na yo Irudi ishuke maishani mwako. nazomona na ane oyo Niko naona mariage Kisha- oyo bapumbwisaki Ambao alirusha. eke kozonga na famille Nenda rudi mwako. gloire Utukufu. oyo emfolaki Iliyoruka. ekozonga yaya Itaruka. bakopete masolo na bino de nouveau Wateleza habari yenu huko. na ndenge ya mabe te na ndenge ya Hapana, bien habari mbaya lakini nazosambela Niko na soki nzambe abenga ngai Kama nimeitwa. place nyonso ozolanda ngai Mahali pote nazodeklare Natangaza. dans 25 jours Kwa siku eza na 25. basigne eke komonisama Kuna malama ke il y a zinaenda quelque kutokea. chose Ya kuwa dans le monde des esprits Katika ulimwengu ebandi wa roho. kozonga vers libota na Amina, bino narudilia me jamaa ekozonga na nzela na yo ile tarudi kwa njia yako. nzambe nalola pambola yo Haleluya. a suivre Taendelea fuata. lobi Kesho benga famille mobimba ita jamaa mzima. moto ekopelao Moto itawaka. lobi Kesho tozobana na baaction ya bapriere tunaanza na matendo ya maombi. makasi mpe ya makasi Maombi que mazito le sana. Dieu de la Bible Mungu wa Biblia apambola bino awabariki au nom de Jésus kwa jina la Yesu. amen Amen. pesa nanga mbote na Salimu wengine.